사보 사봐 안 오는 거나 거의 빼지 승어. Oi, dollar bahai tong kahamda. Hingke tini 2024 ni 2025 to directly verify kya. Ta sendi je norok ang 2024 ek mas biang kemai tong khenei. Ek mas kemai tong ma bai le norok khetam sega sega no thuija kha ke ma tong hono. Thuya khok kepal. Borok ke wan suk lai ti khana ta tabung ni virus ketal XMPV virus no manjagai thui tong khana hene. Norok ni wan suk mani saya ko iko ang ba omahai virus rong se nai tuk tong. Abon tasini tiprani tipra zigro khangke develop khlairo kusuk karak phiaba tiprani buini bosong tokha bosong ni serai ro khangke tolao kelegrek nugyada Bollywood cinema acting khlainani thangi tongo tiprani sajak Srijita Bhattacharya Bollywood cinema acting khlainani bagai shep kaham mangkha tiprani sajak Srijita Bhattacharya nok Agartala Joynagar amsayo Akon buini bosana phana tari bakhaina nangsinai ble kaham samong khaima si nogoi tongo hke soyong oti prani bosara khangka ke sak motok tongo yong phukrainani waijakna si pailaya ang tongo ke buini bosara phano kusuko tisai phunuk sinai ble oboba obviously ing sinai fiaba norg ni bagai kaham suggestion kaham ni lama hangke leisipak thangai ekrek lai tongne dan bukhmai video khai dong ba biang tola hap iko no khada bukhum ni kok sama si payo kho ekrek lai si tongjau kha tola saka मौत करोड़ा साला मेरे पकड़ा ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ Ani kepala sejak tong ma ba thia sak jora tai omahai video no nai thangna nangnai hinai tai besuk jani bo naina tong khojani omahai video rok no kethang tong ke jakti 이거 뭔가 좋아 이거 뭔가 한거 플렉 ang bo saimano obo chuak bai flag hinai fiaba nung chono tamo offer ka hambrona nai abo se sadi phangnai berei da nai to gro phainai ka ham ke khuluk sadi ba 승게 이거 붙는 거 좋아 붙는 거 플렉 붙는 거 힙하고 콜자고 Oma ang ba no phalnai berei rok no nai to gai tei phainai chela se hinai tong ble nani ni mokhang berei no solo nani ni khorang berei no solo nung bo angle te berei ing khado sadi obole ang mani nai me nung berei ing phano nini blam kerei jat berei si ing khana nung nini jodi blam ganang jat berei hingkang ke nung oron chela bai no pai khamung blasa suang nung nai chela rok bai nung tang camera buskang go phai offer rei tong na nang na sa na larka he na larki he chhti jang nai blam simi chikon tia tong 능 사보 사봐 안 오는 거나 팍 그냥 거 파지 땅뭐 브랜드 뭐 blue 오시 블루나 오시 블루 합 두부디 플렉 액터 두부디 거의 빼지 승어 actor na flag 오페지 one packet okay contact number क्या sabna sa Bini amsuk offer ka hamna nugai norok boda ani subscriber ni bisingo kebo thangna hani wan suk tong thangdi hingke norok bo transgender bai manjagai kusumang dut chokok ro horjak di of photo angkha Hamari de borwa wan sabai waijaklai viral engmani fu obose Hamari no interview najagya kare lila no interview nalai tongo tam se nalai na nang huno lila le tam saimana tong सारी सारी तम सान मुसुम तब कहीं तम सा को बिनी फतरा से सिंह तंद्रो ने सुटिम नो नाइ तोंगा बा तो असम सा फोटो बा के वायरल नो होगा बा बैंगलोर हाथे रो पोंग सुकांगे अब फेक बोलते बम है man फोटो बुझा था फोटो तो बुझा मत फेक O je Hamari ni photo kaisa viral engmani khangrai bai o photo no Hamari photo bujagna hanai thangpuro horo da thang salo da thang obo lila sawi simayana bobo social media viral engjak nogoise kisa saimana obo se je lila no interview nalainai lila no senglainai agon lila hanaile tam saimana tong huno boro khangrai bai ekrek lai da tong hakor da khulai tong bahai ke saimana hano bisingni kok no lila no tam ni senglai hino tam ni bagi senglai news channel rokbo angle wanao Akon jespan englai tong lai situng omahai video rok no thuya kathang tong sek jora tei nai na nang sinai naya hampano se mobile scroll khlai khang ke no sokbai ru omahai video so hangke tini video bo seng orono pailai re sinai video ro bahai nang jak kisa comment khlai salai di channel katal phai jong ke subscribe khlai loge kereng tong ri so malai phenai te katal yoson lai men video